Mata upu e wha, o le ao inga ia Israelu. Ia utou whaalongolongo i le nei upu o utou povi whawhine o Vasana. O loo ili maunga o Samaria. O e whasauwa i e vai vai. Ma whasau noa i e mātitiva. O e whapea antu i o lātou matai. Au mai ia, māntou te wheinu ai. Wa tautole ali o Yehova i lona pa ia. Whaauta. E o mai aso ia te outou, na te ave e seinai outou i mātau. Mala outou whanau i mātau ia. Tau te o atu fo i mea na lepetia. Taitasi le mea wa ia lumana iai. E la fo ina outou wai de maota. O loo feta lai mai ai Yehova. Ia outou o mai i Peteli. Ma whaia ia mi o leanga. Ia whaatele ia ngasala i Kilikala. Ia outou avatu i tae awa outou taulanga. Ma mea se fulua ia outou mea i lona tolu o tausanga. Ina whaia se taulanga whaafetai i mea o whaafefeteina. Ia outou tala i ina taulanga e whaia ma le loto. Ia outou longo atu ai. A waolo outou loto lea. Le whanaunga Israelu e. O loo fetala i mai ai ali o Yehova. O au fo'i. Wa ua watu ia te outou ni fo mama ia outou a ai uma. Ma le onge i me e ai i o outou nu uma. A ua outou le toe fo i mai lava ia te au. O loo fetala i mai ai Yehova. Wa au tau fia fo i le ua ia te outou. Ai toi tolu masina i le o ai le sele sele ngā saito. Wa au whaatoto ifo le ua i le tasi a ai. A o le isi a ai, wa au le whaawaina. Wa waina le tasi pitonu. A o le nuu e le iwaina ua mangolea. Ono atu ai leo ai pe lua pe tolu le tasi a ai e inu vai. A ua le malidi. A ua le toe fo i mai lava i la tau i a te au. O lo ofetala i mai a Yehova. Wa au taia au tau i le mamae ma le polopolo ngā. Wa aina i le seka sama o au tau whaatoanga. Ma o au tau tō vine. Ma o au tau mati. Ma o au tau olive. A ua le toe fo i mai au tau i a te au. O lo ofetala i mai a Yehova. Wa au au ina atu i a te au tau le whaamai. E pei ona iai ai kupito. Wa au fasia i le pelu o au tau tau le lea. O au tau solo whanua fo'i wa ave e seina. Wa au wha o e i o au tau punga i isu le elo a au tau to ngala wapi. A ua au tau le toe fo i mai i a te au. O lo ofetala i mai a Yehova. Wa au wha umatia ni si o au tau. Wha peo na wha umatia e le atua o so tomba ma komoro. E peo le motu motu o le afi au tau wa se ia mai le afi. A ua au tau le toe fo i mai i a te au. O lo ofetala i mai a Yehova. O le mele wha pea ai ona au whaia i a te oe Israelu e. O te whaile nei mea i a te oe. O le mea lava lea Israelu e. Ia e sauni ai, lua te whetai ai malo watua. A wafa au tamai. O le na whaia maunga, mana whaia le matangi, ma ua whaailo ina atu le tangata lo na manatu. O le na te li ua le tae au i le pouli uli. O le savali lungo mea mawalulunga o le lalolangi. O Yehova, o le atua o au, o lona suwafa lea.